An nek khit cidam nang lan siau a kizong sang hi tai. Ya, ka ngaih no ka chil lei tawh. Wei. Di, di, di. Di, di, di. Ka ta mi le pa na ma nang zang. Hey, nang lai siau na pa na ma video sungah. Laka. Ka ta lei zong tai kiau kiau ei. Ei. Oi. Nang ahi na boy. Nang papa te lan siau kham nang ma. Ma. Good na le papa bol khat papa ka le. Papa. Ka tai ma. Tai le. Tai ma. Tai ma. An nek khit. Tumei mai. Phong en en lum leng pen. Bang ci ding a, i pumpi sungah mate cholesterol khangsak, cholesterol tamsak, cholesterol tamsak in a cidam nang hoih vet lo. Tua ciangah an nek khit tun pen a tawm pen, a tawm pen nai lang sung bang lan siau a pai tangtang ding tua pen cidam nang a hoih mahmah hi cih tua i gen ni. In a, zunkhum neite, sikhang neite a ding in a, a hoih penpen zatui pen bang hiam cih tak ciangin a lamsiau maw, lamsiau hi. Ahi hangin a zunkhum a nei lo, sikhang a nei lote a ding zong kisam lo maw cih leh kisam kankan hi. Bang hang hiam cih tak ciangin a i pumpi sungah cholesterol a sidat tampi tak pen hih i lamsiauhna hangin a kiam hi. Tua khit takin a, i ci hik nei maw i cihte om lo in a, i lungsim na vak in a, tua khit takte i cidam nang pen hoih mahmah hi tua khat maw. Tua khit tak ciangin a, hih bangin a, an nek khit tuk lamsiauhna in bang hoih lai hiam cih tak ciangin a, a sa chi sang mate an gawi tampi tak hu in a, an gawi in a, bang ci a mai hi, i gilpi in an a gawi ding pen tampi tak huh tuam in a, i cidam nang hoih mahmah hi. Tua bangin a, cidam nading in a, an nek khit tung tumei mai lo ding, phong en en lo ding, lamsiau zel ding, a tawm pen nai lang maw, okay. Okay, na tawm pen minute 10, 10 pan 15. 10 pan 15 tawm pen. Nai lang, okay. Na soi nop ni le. Okay, bye bye.